Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda birlikte hırkanın etrafını, hırkanın patını lastik örgüsü ile nasıl yaparızı göstermek istiyorum. Şu anda ben hırkamı birleştirdim. Gerekli formunu verdim. 4 mevsim koton ipleri kullandım içinde. Burada zaten hani hangi rengi kullandığım ya da bedeni hırkanın hiç önemli değil. Sadece bu lastik anlatım videosudur. Bu hırkayı yapmak isterseniz şayet hırkanın yapımı zaten YouTube kanalımda mevcut. Bu sadece dediğim gibi etrafını lastikle en düzgün şekilde nasıl örebiliriz ya da benim elimden geldiğince, yani benim yapabildiğim budur efendim. Siz de eğer denemek isterseniz benimle örebilirsiniz. Şimdi motifleri birleştirdiğimde ilk olarak başlayacağım noktayı her zaman hırkaların etrafını örerken her zaman tercih ettiğim nokta tam olarak bakınız koltuk altından gelen yerdir. Yani buradan başlarım örmeye, şöyle önüme alırım. Çünkü ilk başlangıç yerimin koltuk altında kalan kısımda olmasını istiyorum. Ve lastiğe başlamadan önce ilk olarak sık iğne ile tüm hırkanın etrafını geçmeye başlıyorum. Nasıl mı? Şöyle ki, yani burası benim trabzanlı bitiş değil, üçlü gruplarla da bitiş bir hırkam olabilirdi. Aynı şekilde burada yaptığım işlemi de yine oradaki trabzanların üstüne geçiyorum. Şu şekilde ilk olarak bulunduğum noktanın içine geliyorum. İlmeğimi çıkartıp sık iğnemi örüyorum. Ve başlıyorum bütün trabzanlarımın tepesine bir adet sık iğne örmeye. Bu sık iğneyi örerken şu iki motifin birleştiği yer ve köşedeki yaptığım işlemi göstereceğim. Oraya kadar aynı şekilde ilerleyelim. Buraya geldiğimde ise ilk olarak bu köşenin içine batıp sık iğnemi örüyorum. Daha sonra buradaki ortak birleştikleri noktaya batarak sık iğnemi örüyorum. Daha sonra da bu köşenin içine batıp sık iğnemi örüyorum. Trabzanların tepesine de batarak sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum köşeye kadar. Köşeye geldim. Ancak öncesinde bir şey hatırlatmak isterim. Dikkat ettiğinizde hırkanın etrafını örmeye başladığımda kol evi henüz açıktı ve kol evine daha henüz motifleri yerleştirmemiştim. Ben hırkanın patını kolları takmadan evvel örüyorum ki parça ne kadar küçükse kucağımda örmesi o kadar kolay oluyor. Daha sonra zaten kolları takıp bir de balon kol olduğu için o kolu da nasıl ördüğümü bir sonraki videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi buraya geldim. Bu köşenin içine bir tane sık iğne örüyorum. Daha sonra 2 tane zincir çekip aynı boşluğun içine bir tane daha sık iğne örüyorum. Ve alttaki ikili trabzanlarımın üstüne birer tane sık iğne örmeye devam ediyorum. Ta ki ensedeki motiflere kadar aynen devam edelim. O ensedeki motiflerin oluşturduğu köşelerdeki geçişi nasıl yapacağımızı anlatayım. Ensedeki yere geldiğimizde ise bakın şimdi oraya doğru geldim. Şöyle bir kısım. Çünkü arkada ya omuzlara motif koyarak ilerlediğim için omuzdaki motifli hırka bu. Omuzda motif olmasa da o zaman da yine köşeyi geçerken aynı işlemi yapıyorum. Yani tüm hırkaların etrafında aynı şekilde geçiyorum lastiği. Şimdi ilk olarak buradaki köşenin içine bir tane sık iğne örüyorum. Daha sonra bu kesiştikleri ortak noktaya batıp bir sık iğne örüyorum. Daha sonra bu köşeye geliyorum ve trabzanların üstünü örmeye devam ediyorum. Yani bu ensedeki kesiştikleri noktayı şöyle geçtim.
Aynısı bunun karşısında tam denk gelen yine aynı köşe var. Orada da aynı işlemi yapacağım. Orayı da birlikte geçelim. Köşeye geldim. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Sonra birleştikleri noktaya batıp sık iğnemi örüyorum. Bir tane de bu köşeye sık iğnemi ördükten sonra tüm ikili trabzanların tepesine buraya kadar göstermiş olduğum noktalara batarak, hiç farklı bir nokta yok artık, başladığım yere kadar aynı şekilde örüp sık iğneli sırayı tamamlıyorum. Bir üstte ikili trabzan sırasına da birlikte geçelim. Diğer köşeyi de birlikte geçelim istedim yine. Tam detaylı lastik anlatımı olsun. Bu videoda bunu bıraktığım zaman artık diğer lastikli hırkaları ördüğümde çok da fazla video uzamamış olacak diye direkt bu videoya yönlendireceğim. Lastik örümü için işimiz bir tık daha kolaylaşacak. Şimdi bu boşluğun içine geliyorum. Köşe boşluğuna bir sık iğne örüyorum. Hemen 2 zincir çekiyorum. Aynı köşe boşluğunun içine bir sık iğne daha örüyorum. Ve trabzanlarımın üstüne sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Başladığım noktaya kadar. Başladığımız yere birlikte yaklaşalım istedim. Şimdi burada yine hemen bu köşeye önce bir sık iğne, sonra birleştikleri bu orta noktaya bir sık iğne ve köşeye bir sık iğne örüp ilk örmüş olduğum sık iğnenin tepesine kaydırma yöntemiyle geliyorum. Ve yine ben yalancı trabzanım ile yükseleceğim. Sizler burada 3 zincir çekerek de yükselebilirsiniz. Hemen dibine batıyorum. İlmeğimi çıkartıp ilk yalancı trabzanımı ördüm. Şimdi her bir sık iğnenin üstüne bir ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde köşeye kadar gelelim. Köşeye yaklaştım. Şimdi köşenin içine örmüş olduğum bir tane sık iğnenin tepesine bir ikili trabzan örüyorum. Daha sonra 2 zincir çekmiştim biliyorsunuz. O zincirin içine bir ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Yeniden aynı köşe boşluğuna bir ikili trabzan daha örüp sık iğnelerimin üstüne ikili trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Artık ensede de her bir sık iğnenin üstüne ikili trabzan örerek geçiş yapacağım. Başladığım noktaya kadar farklı hiçbir işlem yok. Diğer köşede de aynı burada olduğu gibi sık iğnelerin üzerine bir ikili trabzan, 2 zincir, bir ikili trabzan ve her bir sık iğnenin üstüne ikili trabzan mantığı ile başladığımız noktaya kadar örelim. Bir üste çıkalım. Trabzanlı sıramızın da sonuna yaklaşırken burada son sık iğnemin üstüne de bir ikili trabzan örüyorum ve burada ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıp ilmeğimi çıkartıp tığdaki ilmeğin de arasından geçirerek kaydırarak çıktım. Şimdi burada 3 zincirle yükselebileceğiniz gibi benim gibi yalancı trabzanı da örebilirsiniz. Bunun için de ilmek çekip yükseliyorum. Tığın üstüne döndürüp ipi alıyorum ve hemen dibine batıp ilmeğimi çıkarttıktan sonra bunun ve tığdaki dönmüş olan ilmeğin arkasından geçiriyorum. İlmekleri de ördükten sonra ilk yalancı trabzanımı tamamladım. Şimdi sırada aşağıdaki trabzanları bir öne alarak bir arkaya alarak öreceğiz. Öne almak derken tığı şöyle batırıyorum. Trabzanı öne alıyorum. İlmeğimi çıkartıp iki kere de çıkıyorum. İkili trabzan ördüğüm için. Yeniden tığın üstüne ipimi alıyorum. Bu defa arkadan tığımı batırıp trabzanı arkaya alıyorum ve
ilmeğimi yine çıkartıp trabzanımı örüyorum. Tığın üstüne ipimi aldım. Trabzanımı öne aldım. İlmeğimi çıkarttım. 1 2. Tığın üstüne ipimi aldım. Trabzanı arkaya aldım. İlmeğimi çıkarttım. 1 2. Trabzanı öne, ilmeği arkasından çıkardım. 1 2. Tığın üstüne ip, trabzanı arkaya al, ilmeği çıkart. Bu şekilde köşeye kadar gelelim. Köşedeki geçişi de göstermek istiyorum. Köşeye doğru yaklaşırken birlikte ilerleyelim istedim. Yine ben sırasıyla trabzanlarımı öne ve arkaya alarak örüyorum. Köşeye geldiğimde ise köşeye önce bir tane ikili trabzan, sonrasında 2 zincir, aynı köşe boşluğunun içine bir adet daha ikili trabzan ördükten sonra öne ve arkaya alarak trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Diğer köşede de burada yaptığım işlemin birebir aynısını yapacağım. Daha sonrasında bir üst sıraya, yani 3. sıraya birlikte çıkalım. Orada da birlikte ilerleyelim. Toplamda 5 sıra bu trabzan sırasıyla da birlikte 5 sıra lastik öreceğim. Son sırada da yine sık iğne ile bitireceğim. Öyleyse başladığım noktaya kadar devam ediyorum. Ensede her yerde işlem aynı. Her bir trabzanın sırası geldiğinde öne ve arkaya alarak örüyoruz. 3. sıraya da geçerken birlikte yukarıya çıkalım istedim. Hemen sırasıyla yine trabzanlarımı ördüğümde burada ilk yükselirken biliyorsunuz fake trabzan örmüştüm. Onun tepesine geliyorum kaydırarak ve hemen burada bir zincir çekip yükselip etrafında döndürdükten sonra dibine gelip batıyorum. Ve böylelikle ben yine fake trabzanımı örüyorum. Bakınız. Sizler zincirle de yükselebilirsiniz ve bundan sonraki artık altta gördüğüm trabzanlara göre örmeye devam ediyorum. Arkadakini arkadan, öndeki trabzanı ise önden örüyorum. Arkadaki trabzanı arkadan, öndeki trabzanı ise önden. Bu şekilde köşeye kadar geleyim. Yine köşeyi de bir kere birlikte çıkalım. Geçelim. Sonra ne kadar uzunlukta örmek istiyorsanız o kadar sıra örerek lastiğinizi genişletebilirsiniz. Ben 5 sıra öreceğim. 5. sıraya kadar, son sıraya kadar lastik sıram birbirinin artık bundan sonra aynısını takip ediyor olacak. Sadece 5. sıraya geldiğimde artık bir tek köşelerde farklı bir işlem yapacağım diğer alt sıralara göre. Orayı da zaten beraber öreceğiz. Yani aslında 5. sıradan kastım son sıradır. Belki siz 3. sırada, 4. sırada son lastik örüyorsunuzdur ya da 6-7 arttırmışsınızdır lastik sıranızı. Son sıranızda benim burada 5. sırada, yani son sıramda yaptığımı uygulayacaksınız. Şimdi köşeye kadar ilerliyorum. Köşeye kadar ilerledim. Şimdi sırasıyla ördüm her birini. Köşeye geldiğimde de biliyorsunuz 2 tane bir önce örmüştüm. 2 zincir çekip sonra bir diğerini örmüştüm ikili trabzanın. Şimdi sırasıyla örerken arkadan örmüşüm. Şimdi sırada önden örme var. Hemen önden örüyorum. Sonra bu köşe boşluğunun içine gelip bir ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı köşe boşluğunun içine yine bir ikili trabzan ördükten sonra
buradaki trabzanı nasıl öreceğime sol tarafındaki trabzana bakarak karar veriyorum. Şimdi bakın, sol tarafındaki önden örülmüş. Demek ki bunun sırasında arkadan örmek var. Arkaya alıp ördüm ve yeniden kaldığım yerden öne ve arkaya alarak örmeye devam ediyorum. İşte buraya kadar aslında size lastiğin tüm mantığını anlattım. Buraya kadar izledikten sonra istediğiniz genişlikte örebilirsiniz. Son sırasında yapacağım işlemi de size gösterip daha sonra sık iğne ile de birlikte finalleyelim. O zaman ben son sırama kadar örüyorum. Son sıramın üste çıkışı da aynı. Son sıramın artık köşesinde geliyorum. Nasıl bir geçiş yaptığımı gösteriyorum köşede. Lastiğin 5. sırasına geldiğimde yukarıya aynı şekilde çıktım. Köşedeki fark nedir onu göstermek istiyorum. Şimdi yine sırasıyla bakın, trabzanlarımı örüyorum. Şimdi arkadan, sırada öndeki var, önden ve son sırasında artık lastiği bitirmeye karar verdim ve bu benim için son sıraysa köşeye geldiğimde bir değil 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum ve tekrardan aynı köşe boşluğunun içine 2 tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra bakıyorum sırasıyla ne örmem gerektiğini kontrol ediyorum. Buradaki önde olduğu için arkadan örüyorum ilk. Tekrardan öne alıyorum. Ve yine diğer köşeyi de aynı şekilde olmak üzere bu şekilde bitiriyorum. Ve bir üst sıra artık benim için sık iğne ve final sırası olacak. Başladığım noktaya kadar ilerleyelim. Son sırayı da bitirdik. Artık ilk burada ördüğüm trabzanın tepesine kaydırarak gelip sık iğne sırasına geçiyorum. Bulunduğum noktaya bir kere batıp çıktıktan sonra, pardon, buraya kaydırarak geldikten sonra bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya sonrasında batıp sık iğnelerimi örmeye başlıyorum. Her bir trabzanımın tepesine bir sık iğne örerek ilerliyorum. Şimdi köşeye gelelim. Köşedeki geçişi de göstereyim. Zaten köşeden sonra da aynı şekilde başladığımız noktaya kadar ilerlediğimizde lastiğimizi de tamamlamış olacağız. Şöyle göstereyim. Köşeye geldim. Biliyorsunuz burada 2 zincir çekmiştim. 2 zincir çektiğim yere batıp 3 tane sık iğnemi örüyorum. Daha sonra yeniden ikili trabzanlarımın tepesine sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Başladığım noktaya kadar ilerleyip lastik örümünü tamamlayalım. Sık iğne sıramı da tamamlayarak sonuna kadar ilerledim. En son trabzanın üstünü de ördükten sonra burada ilk örmüş olduğum sık iğnenin tepesine batıp kaydırıyorum. Daha sonra ise bakın burada herhangi bir kitleme işlemi yapmıyorum. Buradaki görüntüyü bozmamak adına şöyle iyicene uzattıktan sonra ipimi kesip hemen arka tarafa şu ipi arkaya alıyorum. Şu iç dişinden, ilmeğin iç dişinden arka tarafa kaydırarak alıyorum. Şuradaki görüntüyü bozmamak adına. Daha sonra bunu da tabi orada bir kitleme yapmadığım için onu da şöyle alıp geriye, tabi bunu gerdirip şöyle şurayı gerdirip burayı bozmuyorum. Buradaki görüntüyü arada düzelterek ilmeklerin içinden geçiriyorum. Şurayı düzelttiğimde bir kez burada bir kitleme işlemi yapacağım. Bakın. Bir kere kitledim. Daha sonra artık ilmeklerin içinde gizlerken birkaç kere daha şöyle
sağlamlaştırıp ilerliyorum aşağıya doğru. Son bir kere de şuradan kilitleyeyim. Daha sonra da artık aralarında gizleyeceğim. Yani onu da ilmeklerin içine bakın şöyle yedire yedire hiç kesmeden devam ederek yok ediyorum. Böylelikle de lastiğimizi tamamlamış olduk. Lastiğimizi tamamladıktan sonra şöyle size de göstermek istedim. Bakınız duruşunu, nasıl güzel düştüğünü. Yani ben bu şekilde ördüğümde oldukça içime siniyor. Bu da sizler için bir fikir olsun. Tabii ki elinizin alışkın olduğu bir örüş tarzı da olabilir. Bunu da bir alternatif olarak değerlendirebilirsiniz diye sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki ara ara ben de farklı ördüğümde oluyor. Örerken aklıma yeni bir şey gelip onu da eklediğim oluyor. Ama yeni bir şeyi aklıma gelip ekleyip hoşuma gittikçe sizlerle de paylaşıyorum. Yani bir nevi videoları güncelleyip aslında yeniden sizlerle paylaşıyorum diyebilirim. Çünkü insanlar ördükçe ya da herhangi bir şey öğrendikçe kendini geliştirebiliyor. Takdir edersiniz ki. Umarım sizler için anlaşılır ve güzel bir video olmuştur. Her zaman olduğu gibi sizlerden beğendinizse bir kalbinizi rica edeceğim. Artık videoları uzatmak yerine lastik kısmına geldiğimde bu videoyu sizlere bırakacağım. Böylelikle çok rahatlıkla daha kısa ve izlenmesi kolay videolar çekebilirim diye umut ediyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.